nunca me he montado en una, o sea, nunca he corrido moto, nunca. Me ha tocado grabar con Marco, que por cierto, el miércoles es el preestreno de Carlos Casialgo y el 25 el estreno a nivel mundial de la película. Y a las 11 de la noche me dice Marco, papi, es una escena que tienes que correr la moto. Yo no sé ni dónde se prendía esa vaina. Y Rolfo el otro día me preguntó, ¿tú has corrido moto? Sí, claro, yo siempre toda la vida. Mentira. Yo soy un motocross. Mentira. No, papi. Chamo, y yo iba en primera. Y el colombiano de tres tienes que darle los cambios. Y yo, hermano, explícame, coño, tu madre, ¿cómo es esto?